warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salat beriring salam kepada junjungan geutanyoe, pangulèe geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong geukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada Bapak Kanwil dan Wali Pimpinan Dayah Rantau Pariang, Rantau Seulamat, dan kepada Abi Dilangkawi, Abi Ishak, sebagai wakil imam yang pertama, dan seluruh, dan wakil-wakilnya, Abi Habibi dan Abi Dilangkawi dan Abi Dilangkawi, dan kepada Bapak Al-Fakir dan seluruh bapak-bapak kamoe, guru-guru kamoe, tokoh-tokoh kamoe, dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ka teukumpul meusapat bak rumoh Allah, Masjid Raya geutanyoe, Masjid Baitur Rahman, dan seluruh hadirin dan hadirat, muta'allimin, muta'allimat nyang ulôn tuan muliakan. Rukun Islam limong, rukun iman enam. Rukun Islam nyang pertama, mengucap dua kalimah syahadat. Syarat-syarat sah dua kalimah syahadat, geutabaca dua kalimah nyan deungon lidah, geutasdiq deungon hati. Watèe nyang tatasdiq, watèe takheun asyhadu an la ilaha illallah, ulôn saksi diri hana Tuhan seulipada Allah. 20 boh sifeut nyang na wajéb bak tateupeue nyang na bak Allah. Sifeut Allah nyan that-that, tapi 20 boh sifeut dari wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadis, qiyamul binafsihi, dan 20 nyang lawan jih nyang mustahil. Saboh nyang harus. Watèe takheun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, situ saksi bibi Nabi Muhammad droeneuh Rasul Allah. Sifeut nyang na bak Rasul, Neubri lé Allah peuet syahadah, amanah, tabligh, farqanah. Jadi, sifeut nyang peuet nyoe wajéb taiktikeuet na bak rasul nyang lawan jipeuet rasul, gobnyan beuna. Mustahil rasul nyoe na meumusuhi. Beda ngon tanyoe biasa, kan hana tameumusuhi lawan nyan mantah tauhid. Meunyoe hana tadeungoe ureueng nyang jeuet lam meuseujid, aneuk teupeu ka tadeungoe. Hojah ya. Ureueng jak bantu, jak, jak, jak nyan. Ya, nyang nan singoh bangunan. Hojah ya. Jak bantu nanti. Ya, ya. Bèk nanti dalam kita. Ya, ya, akan dalam kita boleh ingat nanti ya. Jadi, di tanyoe, kamangat hana tamusyrik, padahai sadat wajéb tapeucaya nyoe rasul beuna, mustahil nabi na musyrik. Nah, keudua, amanah. Di antara laén, sifeut Rasulullah basyiran wa nazira, memberi kabar gembira dan memberi kabar takut. Soe nyang taat Allah akan menuju syurga siang uroe kiamat. Soe nyang tinggal perintah Allah akan ditamong neraka. Jadi, Nabi hana neumarit selain wahyu dari Allah atau nyang geupeugah makna wahyu keu hadis. Hadis Rasulullah nyang peurtama deungon lisan. Adakala ngon buet, adakala ngon ieng, adakala tak teumanyong bak hadis hana maksud nyan hadis. Nah, jadi Nabi neupeutrok lé Allah hana beukhianat, hana neusöm iéleumé, neupeutrang peue nyang ka neujok lé Allah, neupeutrang, neuyue peue nyang neuyue lé Allah. Jadi, basyiran wa nazira. Hana beukhianat Nabi. Mustahil Nabi na beukhianat. Keulhèe, tabligh, menyampaikan. Walaupun berat, padahal Rasulullah sigohlom trok nyan peurintah Allah geuyue sebar agama, ureueng tanoh Makkah geularang droeneuh amin keupeucayaan, hanjeuet peucaya amin. Tapi watèe neupeugah bak agama, daripada kawan jeuet keu lawan, dari sayang jeuet keu benci, bandum meutobat. Brat bak meutobat, dan brat meutobat padum-padum droe nyang teurimong lagèe haba Nabi. Garis besar jih, hana soe teurimong jih, teupaksa lhèe takon Rasulullah teupaksa payah neudong nanggroe Madinah. Tapi sifeuet Rasulullah hana bosan-bosan bak neupeutrok. Apa ya? Nah, watèe trok u Madinah, baru nyan teusebar agama Allah deungon meunuruti peurintah Allah dan Rasul. Dan nyan Rasulullah wafat, pintar, cara bijak. Karena Allah Ta'ala menyatakan, "فبرحمة من الله لنت لهم." Dengan rahmat Allah keu gata, hai Muhammad, لنت لهم, leumbot gata keu manusia. Sekiranya gata, hai Muhammad, bersedekah, bandum ureueng jiwèe jitulông gata. Karena gata leumbot, sabar, nyan dum jielanya gata, maka gata ngon keusabaran akhé jih meunyeurah kepada gata. Walaupun teungoh nyan han hasé, tapi watèe leumbot kota Makkah nyang jidroe lé Rasulullah berhasil. Jadi, Allah Ta'ala neupeusabar Rasulullah neupeutrön cerita Nabi Saleh, kaum Samud. Karena saboh kaum Samud nyoe awai Nabi Saleh teuhoreumat di antara kaum-kaum. Muhammad berkata, mantong awai teuhoreumat, Nabi Saleh dihoreumat lé kaum luar biasa. Jadi, watèe meupeugah bak agama nyan, meupeugah lé ureueng Makkah. Sehingga dekot Nabi Saleh habis-habisan. Meunyoe gata hai Saleh na nyoe Nabi, ci lam gunong nyoe, lam batèe nyoe geuteubiet unta. Peugah batèe, peugah hidup Nabi Saleh, ya Allah, na unta lam batèe. Kai keu sihir. Lheueh nyan na aneuk bri droe jih langsong. Ya, tapi nyang hak patéh, teutap hak patéh, alasan sihir. Dudoe nyan tu ia susu bukét nyan, nyang sebagian teutap jipoh cit di seukuda tok, nyan sikureueng tokoh nyang tok. Kasih lé nyang na Nabi nyan, nyan kai tok unta Mesir, aneuk unta ngon beutôi. Jadi, kita menghormati kan patéh cit. Jadi, neupeusabar Rasulullah kon awak Makkah kon patéh, awak kaum Nabi Samud nyang nyoe cit, cit nyang patéh. Cuma nyan dum Nabi Saleh, nyang teungoh umat, bèk sabar, dalam tafsir tadi ngon biasa. Nah, Nabi Hud ngon biasa, memang biasa. Jadi, neusabar Rasulullah meupeugah cerita awai. Kon beurada Nabi Muhammad pun dicerita Nabi Saleh lagèe nyoe. Jadi, penghabisan awak nyang berkhianat nyan geubri bala lé Allah. Ureueng nyang tok aneuk muda Nabi Saleh, Nabi Saleh, kepala sekutu, kaya awaknyan, tokoh that nyang sikureueng, nyang laén pun. Tapi awaknyan teurimong bala lé Allah. Jadi, geupeutreun cerita nyan untuk neupeusabar Rasulullah dan meugata Nabi Muhammad, nyan ureueng Nabi awai nyoe cit lagèe gata. Nah, jadi meunan-meunan siplôh boh sifeuet nyang cukup raya-raya nyang ibuet bak até. Siplôh boh sifeuet nyang cukup raya-raya nyang cukup brôk ibuet bak até. Jeuet geupeugah lé Rasulullah, dalam tuboh geutanyoe na segumpal darah. Bila darah nyan lhôt, brôk ban saboh tuboh. Bila darah nyan brôk, brôk ban saboh tuboh. Oh, darah nyan até. Geuh-geuh até nyoe. Ya, meunyoe meunan, sifeuet nyang na bak até, peurtama sabar, keudua syukur. Nyan dum Rasulullah neuba agama bandum droe, bandum dan Nabi lé Rasulullah sabar. Neupeusabar Rasulullah, teumasuk geupeukheun seujarah Yusuf, Nabi Yusuf alaihissalam. Ijeuet meunyoe ka mimpi nyan, ka meucéh ureuëng laén, aneuk yah, aneuk mak, hana deuh lé aneuk yah, aneuk mak. Habil ngon Qabil aneuk yah, aneuk mak, teutap dengki keu adik ya abang, sehingga lumpah até. Meunan cit Yusuf, droeneuh 12, salah sidroe nyan geupeungeut Nabi Allah Yakub, ban peuli di Nabi Allah Yakub, sidroe boh tapak, sidroe nyan 18 boh tapak, 18 boh sôk. Karena sidroe janda hana yatim. Ya, kan situ 18 boh tapak masa Yusuf, 18 boh sôk. Padahai aneuk ayah, tapi nyoe ka tapatéh, maka dengki janda aneuk yah, aneuk mak. Ya, jeuet sistem jabatan, sistem geutanyoe ngon keuluwarga, sistem di gampông nyan cit ka na. Meunyoe nyan, kuasa nyang até Yusuf sabar. Geutiek lam biabang, sabar. Geupeuloh até jeuet langét, sabar. Ya, neucoba ngon fitnah lam Yusuf, ngon watée pulo trok tangan Zulaikha, istri Aziz Mesir, wali negara Mesir. Ya, rasa fitnah, sabar cit Yusuf, han teulibat Yusuf. Mungkin tamong penjara daripada nyang salah. Kemudian, Yusuf meusabarnya dari penjara, leumah lumpoe raja 75 thôn, jimuet lé 75 thôn. Jiduboh lam gandom nyang lieb, jitôb di tujoh boh jantoe. Hana soe jeuet takbir, sehingga nyang ahli takbir Yusuf. Teutap Yusuf neutakbir, nyan walaupun nyang ka dosa raja nyan sampai. Kemudian di raja watée nyan neutakbir, han seunang lôn tamong, lôn deungoe, bukan lôn deungoe bak droe langsung Yusuf. Ya, watée takbir meunan Yusuf, hana soe neumat urusan 7 thôn nyang rasa buet dan padi dan gandom dan sebagainya, sehingga 7 thôn nyang dilakukan beliau hana pengalaman sebagai Yusuf. Kemudian, jeuet wazir-wazir segala pulang ngon droe bak Yusuf. Watée 7 thôn, troklah syedara meunyoe siplôh dari Firaun, tapi neupeumulia, neupeumeu'ah abang nyoe. Nyan, bukon ilmu. Jadi, sifeuet nyang beuna, sabar. Beuna. Dan nyan sabar. Syukur, nyan tu watée muda Yusuf sabar. Watée meunyoe jeuet langét sabar. Tapi watée meunyoe seunang jeuet keu raja, meumimpin nanggroe Mesir segala-gala, raja nanggroe Tuhan, segala punya pulang nyan Yusuf. Nah, bersyukur nikmat Allah. Na sabar, na syukur. Trohlah abang nyan awak abang. Geuturi abang Yusuf, geuturi Allah, neupeumeu'ah. Nah, nyan lé masa singoh sabar. Watée ka na rahmat, syukur. Watée ka tinggi nyan Yusuf, troh abang. Peue teubalah ngon dimaafkan. Nyan meunan ngon ini bagi bèk teuwali. Tapi khusus buat meu'ah agama.